Mơ̆ng anai kơmơi bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah ruă ruê. Yua anŭn ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi nghị viện Hoa Kỳ, kơ tơlơi tlaih čun kơ bruă ƀing tơpul mă bruă EU. Ruă ruê kơ tơlơi geh găl tơlơi phiăn hăng mă bruă mơ̆ng tơlơi hơdip grăp hrơi mông ƀing sang sĭ mơneh. Anŭn tơlơi anai mơi hmâo mă mơ̆ng čăt ngao ruă ruê kơ đài VOA tơlơi mơthưr kơ tơlơi anai. Hiư̆m pă arăng hil nač ƀuah kơ lŏn čar pô hlơi soh tơlơi phiăn. Anŭn met wa, anŭn ta pơmĭn lăng tơlơi phiăn kơ tŭ yua mơ̆ng tơlơi phiăn anŭn. Laih dơ̆ng yua kơ rĭm čar ñu khŏm tŭ ư kơ tơlơi phiăn anŭn. Samơ̆ đặc biệt với lŏn čar Việt Nam, ñu lăng tơlơi phiăn ƀu tŭ yua sa tơ ñu, sa đảng ñu yơh, trên hết ñu lĕ. Anŭn mơi kiăng răk ƀiă kơ tơlơi Yuan pia xoay quanh kơ vụ ñu iâu vi phạm nhân quyền kơ tơlơi lŏn čar Việt Nam hăng lŏn čar ring gah mơkăn, kơ ană ƀôn sang ta thâo. Anŭn mơi tlaih čun ƀiă kơ tơlơi anai. Tiểu ban nhân quyền của Nghị viện Liên minh châu Âu, EU, hôm 14 tháng 2 vừa qua thảo luận về cơ chế giám sát việc thực hiện điều khoản nhân quyền trong các hiệp định với các nước ngoại giao. Anŭn lĕ trong đó nêu bật tình trạng vi phạm nhân quyền ở Việt Nam như là trường hợp điển hình. Anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ tơlơi anai lĕ, kơ abih bang bruă grăp hrơi tăm yơh arăng ur arăng tơƀuah kơ tơlơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam kơ tơlơi soh tơlơi phiăn hăng bruă kơ tơlơi vấn đề kơ nhân quyền anai. Yua mơ̆ soh sa tơlơi phiăn kơ nhân quyền anai hăng tôn giáo, mơ̆ng anŭn ñu hmâo kơ quyền ñu iâu thông tin báo chí. Ñu iâu xoay quanh kơ vấn đề nhân quyền Việt Nam đã thực thi vi phạm bộ luật, điều khoản Liên Hiệp Quốc. Anŭn ñu lĕ anai, trong thông cáo đưa ra ngay sau phiên họp, tiểu ban này nói đã phát hiện ra khoảng cách giữa các quy định pháp lý của EU đối với các chính sách đối ngoại và việc thực thi hữu ích của điều khoản nhân quyền với các quốc gia đối tác, trong đó có Việt Nam. Laih dơ̆ng ta pơmĭn yơh, kơ tơlơi lŏn čar Việt Nam yua kơ grăp blan grăp thŭn yơh, ƀu thâo đĭ piar ôh kơ tơlơi sĭ mlĕ, ƀu thâo đĭ piar ôh kơ lŏn ala tơlơi prăk ñu ƀôdah hăng tơlơi dram gơnam tơ ñu pô, yua kơ lĕ. Anŭn ană ƀôn sang ta dŏ đing hơget tŭ yua kơ tơlơi nhân quyền, hơget tŭ yua kơ tơlơi đối tác ngoại giao. Anŭn kâo pơhmutu ayŏng adơi ƀôn sang, ai ñu tơlơi anai ană ƀôn sang ta lu dŏ kơƀah, wơ̆t kâo pô kơƀah mơ̆ tơdah kâo hmâo sem lăng ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn pơhmutu tơlơi đối tác ñu iâu chiến lược. Bah, pap ñe bah. Đối tác kơ chiến lược lĕ, tơlơi bruă, tơlơi hợp tác čar dih, hợp tác čar anai, hợp tác čar dih, čar anai kơ̆t ñu čang. Hợp tác tức là ta lĕ pơƀut ta thâo čar plơi anai, ƀôdah plơi dih ta sĭ mơnơ̆ng mơnuă, pơhmutu biă. Sĭ dram gơnam ta, sĭ pơdê, sĭ kơtor. Pơ tơdah pơdê kơtor, ih sĭ lĕ ñu hmâo sang ñu, công ty ñu lĕ, arăng blơi pơmă. Pơ tơdah pơdê kơtor anai ih sĭ anŭn ƀơi lan đôč, ƀu hmâo mŭt amăng sang arăng dih anŭn lĕ. Hiư̆m pă. Nua anŭn ƀu hmâo nua, hmâo yă, hmâo nua ôh sĭ. Anŭn yơh. Anŭn yơh tơlơi. Arăng ka ƀu tŭ ư ôh ñu hmâo sang yua ñu lĕ dŏ lŏn čar Việt Nam anai. Ñu dŏ soh tơlơi phiăn ta ƀu brơi ñu sĭ mơ̆ng sang ôh jing. Anŭn kâo tơm tăt tlaih čun tơm anŭn met wa. Anŭn hlâo ta kiăng lăng tơ̆ng ƀiă kơ tơlơi mơnit kơ tơlơi ƀôn sang ta thâo, kơ sem lăng kơ tơlơi anai. Anŭn brơi ih lăng. Nghị viện Liên minh châu Âu EU hôm 14 tháng 2 thảo luận về cơ chế giám sát việc thực hiện điều khoản nhân quyền trong các hiệp định với nước ngoài, trong đó nêu bật tình trạng vi phạm nhân quyền ở Việt Nam như là một trường hợp điển hình. Trong hội thảo về các công cụ và cơ chế thực hiện điều khoản nhân quyền trong các thỏa thuận của EU với các nước đối tác, các nghị viên thuộc Tiểu ban Nhân quyền đã thảo luận với các chuyên gia về các chính sách của EU, bao gồm các nghiên cứu điển hình về tình hình vi phạm nhân quyền ở Việt Nam, Ethiopia và Tunisia. Trong thông cáo đưa ra ngay sau phiên họp, tiểu ban này nói đã phát hiện ra khoảng cách giữa các quy định pháp lý của EU đối với các chính sách đối ngoại và việc thực thi hữu hiệu điều khoản nhân quyền với các quốc gia đối tác, trong đó có Việt Nam. Yua mơsĕ tơ anŭn tơlơi ƀuh abih bang hơdră kơ tơlơi xem xét kơ tơlơi Việt Nam soh tơlơi phiăn đối tác đối với Việt Nam anŭn ñu lĕ. Anŭn lu mơnuih Việt Nam anai lĕ ñu kơsem lăng ñu iâu kơ bruă jơhul hăng tơlơi hợp tác anai. Samơ̆ ñu ƀu thâo ñu kơsem lăng sem ñĕ kơ arăng, arăng ƀu quan tâm kơ ñu. Yua dah tơlơi hơdip ƀơi ră anai tar ƀar čar tar ƀar anih lĕ hiư̆m pă. Ta thâo arăng, arăng thâo ta. Ta tŭ jum nơ̆ng nŏ arăng, arăng tŭ jum kơ ta. Ta tui tơlơi phiăn arăng, arăng tui tơlơi phiăn ta. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu ƀu tui gưt bất cứ čar ƀai ôh. Tơdah arăng lĕ ñu soh tơlơi phiăn kơ tơlơi nhân quyền anai yơh. Việt Nam, hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ kơ lĕ čar arăng hiư̆m pă. Không được can thiệp chuyện nội bộ của nhau. Ih ƀuh, lĕ anŭn ñu nao. Pơ lĕ không can thiệp ñu tui chuyện nội bộ của nhau, pơ sĭ mlĕ lĕ ñu kiăng sĭ čar arăng. Pơ bruă ñu soh lĕ ñu ƀu brơi arăng lĕ ôh kơ ñu. Pơ ñu đôč tui lĕ kơ arăng, arăng tui lĕ kơ ñu hiư̆m pă lĕ. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng tlaih čun biă, hăng tơlơi tlaih čun, hăng tơlơi phiăn, laih dơ̆ng thông tin báo chí, tự do ngôn luận, tự do hội họp. Tơlơi tự do anai lĕ ƀu djơ̆ rơ̆ng đặc biệt arăng tơm kơ Việt Nam. Lu čar ñu khŏm hmâo tơlơi tự do thông tin kah. Arăng thâo sĭ mơtơpul tơlơi mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam anŭn. Ta Yuan pia quảng cáo anŭn. Quảng cáo đa sum, đa ao, anai adih anŭn. Ta quảng cáo kah arăng ƀuh. Anŭn. Pơ ñu ƀu brơi thông tin, tự do thông tin, thông tin kơ ta mă mơ̆ng báo chí mơ̆, ñu thâo krăn, kơ mơnơ̆ng mơnuă arăng sĭ ôh, čar adih sĭ samơ̆ ao rơgeh, ñu mă čar anai ñu sĭ čar adih dơ̆ng, mă čar adih sĭ čar adih dơ̆ng, tui anŭn, tơlơi thông tin anŭn, tơlơi arăng cập nhật thông tin arăng pơdah grăp hrơi mông. Anŭn ñu lĕ anai mơi kiăng răk tơlơi Yuan biă. Xem xét tính hiệu quả của các điều như giáo xuyên nâng cấp và điều khoản nhân quyền trong các hiệp định của EU với Việt Nam và ba quốc gia có tình hình nhân quyền xấu đi trong những năm gần đây. Thông cáo viết ba quốc gia lĕ ta ƀuh, mơ̆ng anŭn ñu lĕ Việt Nam với Trung Quốc, Nga. Yua anŭn tơlơi tŭm klum ta ƀuh tơlơi hiệp định lĕ tơlơi arăng thông qua kơ bộ luật anai lĕ tui hăng Việt Nam ñu ƀu dưi ngă sa mơta lĕ kơ anŭn lĕ, kơ tơlơi đĭ piar, lĕ mơnơ̆ng mơnuă ñu lĕ. Arăng ƀuăn hăng ñu, ñu ƀuăn hăng arăng lĕ jing ƀuăn hăng tơlơi ƀah soh đôč, arăng ƀu thực hiện kơ bruă kơ tơlơi ñu kiăng ôh. Anŭn lu mơnuih lĕ hiư̆m pă lŏn čar Việt Nam anai kơdih anai. Ñu đĭ piar mơ̆. Laih dơ̆ng lŏn čar Việt Nam yua hơget ñu ƀu thâo cạnh tranh ôh arăng. Laih hiư̆m pă ană ƀôn sang Việt Nam lĕ lu mơnuih rơgơi. Samơ̆ ƀu ƀơ̆ng thâo đĭ piar ôh. Anŭn tơlơi rơgơi, tơlơi đĭ piar ƀu djơ̆ mơ̆ng ană ƀôn sang ôh. Anŭn kơ pơhmutu biă mĕt wa ayŏng ƀôn sang. Pơhmutu ñu hơbôh sang wĕ. Tơdah amĭ ama ñu ƀu hmâo tơlơi thâo ôh, amĭ ama ñu ƀu thâo pơtô ană ƀiă ñu mă bruă anai mă bruă adih. Sang anŏ lĕ ñu jơrin yơh. Ƀu djơ̆ pơdrŏng yua kơ ană ƀiă ôh jing. Pơ tơdah amĭ ama ñu rơgơi, amĭ ama ñu thâo, amĭ ama ñu hmâo lŏn ala, thâo ƀu ƀơ̆ng anai adih, ană ñu pơdrŏng đôč yơh. Anŭn ta pơkơnăl pơ tơlơi hơdip kơ pơhmutu anŭn anet mơ̆ng sang anŏ đôč anŭn. Pơ lŏn čar Việt Nam anai hmâo pha đe chính phủ, nhà nước với người dân. Tơdah kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu thâo hạch toán, thâo djru kơ ană ƀôn sang, đĭ piar tơlơi sĭ lŏn ala, tơlơi ngă hma, tơlơi pla kơtor, anai adih anŭn lĕ. Ñu huă tham nhũng tham ô ôh, laih ñu tui brơi hăng tơlơi nước buôn bán tự do. Kơ tơlơi anai adih ană ƀôn sang ñu đĭ piar, đĭ piar yua mơ̆ng kơnuk kơna hoạch brơi huă. Pơ anai riêng kơ ană ƀôn sang đôč yơh kiăng đĭ piar, kơnuk kơna kơ tham nhũng tham ô, ƀơ̆ng nao prăk ană ƀôn sang, đĭ dêh mă pơdêh mơ̆, ngă hma mă ngă hma mơ̆. Lu mơta tơlơi ñu đóng thuế kơ ană ƀôn sang, lăm sa čô mơnuih mă bruă anŭn tla ñu 20 čô. Tla kơ kơnuk kơna nhà nước, kơ ñu lăm anŭn. Giao thông anai. Anai yơh. Laih prăk kơdeh anai, prăk xăng anai, prăk điện thoại anai. Anai yơh. Prăk hơget ñu lĕ yơh, prăk anŭn phí ñu anŭn. Mơ̆ng anŭn mơ̆ng giao thông ih thâo, công an sa mơ̆n anai. Cơ động dua anai. Lăm hơpôh giao thông đôč anŭn. Du kích anai, bộ đội anai. Ih ƀuh, hmâo pă mơta lăm sa boh giao thông anŭn. Samơ̆ ñu mă ih ƀơi lan tơdah ñu phak ih 1 triệu đôč ih đĭ dêh. Djăp ñu tla vốn tơ ñu. Ƀu hmâo djăp ôh. Ih ƀuh yơh. Ñu hmâo pă čô anai, lăm ha čô ih đĭ dêh anŭn ñu thuế ih. Dah ñu phak 1 triệu ƀu djăp, buộc ñu phak ih, ñu pă čô ñu phak ih 4 triệu hoặc 5 triệu. Mơ̆ ñu phak ih 5 triệu, hơbôh dêh ih soh anŭn. Samơ̆ 5 triệu anŭn lĕ, jăm 1 triệu lĕ ñu nộp chính phủ. Còn 4 triệu anŭn ñu đa tla kŏng.